Kuidas aidata lapsel valmistuda eksamiteks, aidake tal valemit pähe õppida, sest minu kogemus näitab täna eraõpetajana on see, et lapsed saavad valemitest aru, aga millegi tõttu nad ei suuda neid pähe õppida ega kasutada. Kuidas nüüd aidata siis, sa ei saagi kasutada, kuidas sul peas ei ole, on ju. Kuidas aidata lapsel pähe õppida siis valemeid? Arusaamine tuleb jätta õpetajate hooleks, et sellega sina ei pea oma pead vaevama, kallis lapsevanem. Võtad näiteks täisnurkse kolmnurga joonise ja palud tal välja kirjutada Pythagorase teoreem. Siis palud tal välja kirjutada siis erinevad asjad, mis käivad Pythagorase teoreemi kohta, kõik valemid te tegelikult leiate 9. klassi lõpueksamiteks ettevalmistamise raamatute kogumikest. Või siis prindid välja näiteks ja või siis joonistad selliseid kujundeid ja palud, et ta sulle nimetaks kõiki neid osiseid, mis siin on, ja ta tooks siis välja pindala valemi, ruumala valemi. Siis on hulk abivalemeid. Näiteks, kui sa ütled talle siis trapets. Üks asi on see, et sa annad siis joonised ette, teine asi on siis see, et sa ütled talle kujutise nimetuse ja tema teeb joonise. Siin on siis täisnurkne trapets. Ja kirjutab joonise juurde osised ja valemid. Et kahtepidi, üks on see, et sa annad kujundi ette, teine on see, et sa annad nimetuse ette. Abivalemite puhul kirjutada näiteks niiviisi ja paluta lõpetada. Või kirjutada A ruudus pluss 2AB pluss B ruudus ja lased kinni kirjutada. Ehk ta peab tundma valemit kahtepidi. Okei? Ja niimoodi te saate üle kontrollida ja aidata oma lastel siis õppida valemeid pähe. Aega on, aga hakake tegutsema.